tshwm sim heev hnub no, nyob zoo ntawm tus tswv twm. Ntxov txaus. Mej coob tus yeej paub kuv lawm hab hos, kuv hu ua Tooj Hwm, Tooj Hwm xeem Kws. Qhov dej yuav lug no los yeej yog ua tsaug rau cov npawg hab cov yawm yij. Mej tsis cia li mej tseem xaiv kuv tuaj ua tus cev lug los yog tshaj lug ua mej txwv rooj mov los yog xyaav mov lawm na. Tsam no yog rooj luj lawm ces yog xyaav mov. Nws mej txwv los laug los mej cov tub cov nyab ntxhais cov vauv. Yog li hnub no ua li has kuv los yeej vi busy hab ces tuaj lig zog lawm. Yeej qha sib lug kawg tab sis mas dlai pem kev los Moob Tsheej muab yuam ntsuag puab tsoo ob peb teg pem hab ces thaj dlai lawm. Yog li no, has rau mej cov npawg hab cov yawm yij los yog cov kwv na, mej hab kuv mas peb sib paub puas Thaib teb tuaj lawm, mej txhaj koom kuv tuaj paab kev lug. Hnub no ces yeej yog ib hnub zoo ntawm mej txwv, mej yeej paub tias kuv yeej tsis txawj dab tsi, kuv los raws li mej tab sis yog txug mej tsev lawm ces mej yuav koom kuv tuaj. Hnub no mej telephone tuaj txug lawm na, ces zoo hab phem los kuv nyob kuv lub luaj nug mej telephone tuaj txug. Kuv xav tias kuv yeej tsis yuav tuaj ua hab tab sis tsam muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua, muaj ntxhais qua tsam lwm hnub kuv yuav vam mej lub zug dua. Kuv txawm tuaj nrug mej ua tau xauv hnub no los tsam kuv ho txhawb mej phooj mej ywg los yog txhawb mej phooj mej ywg, tuav mej phooj ywg mej npe tsis txhua los mej zaam lub txim na. Kuv nyob kuv lub luaj qoob mej hu, mej cov npawg hu foom tuaj moog poob lawm ntag ces kuv xav ntag, kuv tsis tuaj paab los kuv muaj tub tsam kuv muaj nyab ces kuv yuav vam mej lub zug tuaj rov nraag qab. Yog li no kuv tuaj paab los kuv yuav tuaj tshaj tuaj txhais tsis txhua mej ib tsoom kwv tij neej tsa los yog tus twg tsis tshaj tsis txhua los mej. Qhov li ntawd na, zoo siab heev. Kuv hu ua Xeev Neeb, xeem Yaj, tuaj South Carolina tuaj, zoo siab tas kuv tuaj ntsib mej txhua leej txhua tus. Yog li hnub no yog ib hnub tshwj xeeb rua peb txiv ntxawm, mej txhua leej txhua tus txhaj tau tuaj koom peb. Yog li peb txiv ntxawm Ntswg Xwm muaj 80 xyoo, cov tub cov nyab los yog peb txhua leej txhua tus cov tuaj kev dleb tuaj, peb zoo siab heev peb txhaj tuaj rua hnub no. Yog li ua ntej no thov hawm txug cov nom cov tswv, cov nam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov txheeb cov ze, hnub qaab ntsaag ntej mej tsis muaj los tseg, mej muaj kuv txug tej zag cov kwv puab suav dlawg yuav tuaj paab mej ib yaam mej tuaj paab peb hab. Yog li zoo sab ua mej suav dlawg tsaug kws mej siv lub caij lub nyoog tsim txaj es muaj nuj nqes, mej yaam thaum tseem ceeb mej thiaj dlej num tseem ceeb tau maj mam tsev mej muab tso tseg. Mej siv lub caij lub nyoog tuaj nrug peb nyob, tuaj nrug peb ua kev zoo sab rau peb txiv. Yog li ua mej hluas zog no tuaj. Tshaj xu no moog yog dlhau nqe no lawm, luas naj nub has tas peb ua neeg nyob, npaj qoob lug tog tshaib, npaj tub ki lug tog yaav laug. Tab sis nyob rau lub teb chaws no, mej yeej hnov xub txhoj has lawm, yuav tsum yog yuav insurance rau yaav laug xwb. Tab sis txawm zoo hab phem los, yog yug muaj tub muaj ki muaj ntxhais muaj vauv lawm, tej zag txawm yuav tsis tuaj so yug quav los at least tseem yuav tau ib lub McDonald, Burger King los yog Kentucky coj lug noj lawm. Yog li no hnub no yog ib rooj mov kws luj kawg nkaus ua lug ntawm cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv. Puab kuj yuav tsis tso puab cov npe hu nuav txhua txhua tug, tab sis mej yog tub yog nyab yog ntxhais yog vauv tsis has tij yug kwv yug los yog tub kwv tij, los yog tub yug ntxhais yug vauv kwv tij, mej txhua txhua tug kws mej paab rooj mov nuav los yog xyaav mov nuav, mej muaj feem xyuam, mej yuav tau koob moov lug ntawm mej nam mej txiv los yog Tav su no, kuv hu ua Nom Tuam no, Kuv nyob yav qab teb California, lub zos hu ua Banning, kuv tuaj nrog tuaj. Zoo sab kws kuv tau tuaj pum nej suav puas dlawg hnub no. Es ua ntej kuv yuav has peb lu lus no, kuv xaav caw kuv cov kwv cov nam ntxawm cov xeeb leej xeeb ntxwv mej lug pem nuav hab. Nyaj Seeb, koj tuaj twg los? Kuv txawm mej caw los koj cuam tshuam tas peb suav dlawg cov tub cov ki hlub koj los kuv tsev. Zoo li tsis muaj tuab neeg has lawm no ces mej cov nyab tsis has os, cov ntxhais tsis has lawm hos. Yog li peb npuaj tes nrov nrov pub rau cov tub cov nyab hos, cov ntxhais cov vauv, hab cov xeeb ntxwv tuab swb. Yog tsis muaj puab zaub mov no yuav tsis tshwm sim na, xyaav mov no yuav tsis tshwm sim. Kws na, puab txiv yog Ntsug Xi Xeem Yaj, puab nam tsis nyob lawm tab sis txawm li caag los nyiaj nwg nyob nruab yeeb los nwg yuav ntsug zoo sab. Rooj mov los me nyuam ua rua txiv kwv Ntsug Xi. Tej zag yeej yog Nyaj Xaab hab tab sis nwg tsis nyob lawm, tab sis nwg nyob nruab yeeb nwg yuav tau txais kaub moov, muab kaub moov pub rua nwg cov me nyuam na. Yog cov me nyuam has tsawg los kom nwg nkaag sab ntau na. Nyaj Xaab. Zoo nkaus mej tsis to taub, zoo nkaus mej tsis tsaa, yog li kuv has li no rua mej. Ua tuab neeg nyob, yuav quas puj, yuav quas yawg, muaj me tub me nyuam, ces ntawd yog nam txiv ntawm cov me nyuam tuab neeg. Has li no rua mej, ua tuab neeg nyob. Kuv cov tub cov nyab nrug rua cov xeeb ntxwv tag nrho, cov ntxhais cov vauv, kuv txhua leej txhua tus kuv tuaj ntaaj ib rooj mov rua noj rua ua kev zoo sab rua kuv. Mej tuaj txhawb kuv dlaag kuv lug, txhawb kuv txuj sa. Ho nyob ntsev, kuv sab kev los, nyob tsis tas li ntawd, ua tsaug rua ib tsoom tub ntxhais ntawm huv vej huv zog no, tub ntxhais ntawm kwv ntawm tij ntawm phooj ntawm ywg, cov tuaj koom tuaj paab txhawb nqaa rua kuv ntawm no los kuv yeej zoo sab tag nrho rua txhua leej txhua tus na. Lwm hnub yog mej ib tsoom twg twg ho tsis muaj los sis tsis yam pes twg twg muaj los ntshe has tsis txug has txug los kuv tus los kuv tuaj tsis txug los kuv cov tub cov nyab yeej yuav tsum tuaj koom mej tuaj paab mej xwb ntawd. Thov mej ua hauv tawm tsaug na, zoo sab ntau na. Npuaj tes nrov nrov pub rua txiv kwv Ntsug Xwm hos, pub txiv kwv Ntsug Xwm. Nwg tseem nyob no hab ces kuv has nwg, nwg yuav kom kuv txhab ob peb lo lus ntxiv. Ces has li no na, ib ces yog ua tsaug mej cov phooj cov ywg tuaj kev dleb dleb tuaj tsis has, cov tuaj txawv lav txawv ub txawv no no ua mej ib lo lus tsaug rua mej cov tuaj dleb dleb tuaj. Ho qhov tshwj xeeb luj luj ces yog ua tsaug rua nwg cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, nwg twb yeej has lawm hab, tab sis nwg kom kuv txhab, vim has tas xyaav mov no los yog rooj mov lub koom txoos no, mej siv nyiaj siv txaj, mej txwv los laus lawm, kaub moov nwg twb muab tag puag thaum nwg los hluas rua mej lawm, ua txaus txaus lawm. Ib zag no nwg yuav tsis muaj kaub moov lawm, tam sim tug Yawm Saub muaj kaub moov. Le tab tsis kub nwg mas, yam mej ua zoo ntawd Yawm Saub muaj qhov muag nwg mam muab rua mej no na. Tsis has ntxhais tsis has vauv tsis has tub has nyab los yog tij yug kwv yug los yog cov tub zej tub zog nyob huv Michigan no, tub phooj tub ywg, mej txhua txhua leej txhua tug poob nyiaj poob txaj, mej tuaj no tsis yog tuaj dlawb tuaj dlo no na. Nwg has tau yam tu sab heev, tab sis luag laus lawm luag has ces luag kua muag lug, yuav kom kuv tshaj rua mej tas mej tej nyiaj tej txaj kws mej tuaj paab rua kuv txiv kwv, Nws hnub tseem ceeb no nws 80 tawm xyoo lawm, tab sis li tab kuv has mej, hnub no tag tej zag nws yuav khov rov qab los ua 78, yuav tsis ua 87 lawm, yuav txuj lug 9 xyoo ntxiv no na. Hlua zog, dlhau ntawd, vam hab cia sab rau mej txhua tus tuaj hmo no yuav nrug nws nyob lom zem txug ib tag hmo. Tom qab mej muaj kev lom zem lawm, mej tej nam txiv moo txug vaj txug tsev, mej ntseeg tus Yawm Saub, tus Yawm Saub ntawd muab koob hmoov pub nplua mag rov qab rau mej. Tseem tshuav yuav khi tes, mej yuav paab lug khi ib txuj hlua pub rua txiv kwj. Yog li no, ua tsaug rau nrog rau cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv los yog cov ua zaub ua mov, cov npaj dlej npaj cawv mej txhua leej txhua tug. Es hnub no txiv kwj los laus lawm, txiv kwj has tsawg los kom mej nkaag sab ntau has tas xyov yog moog dlaab tsi luas muaj moo kws luas txhaj nyob txug 80 tawm. Yog li no cov tseem hluas, leej twg muaj moo mas nyob txug leej yim leej cuaj na, tsis yooj yooj yim yuav nyob txug le ntawd. Yog li no peb npuaj teg zog nrov nrov pub rua txiv kwj Ntsuj Xwm kom noj qab nyob zoo. Xyoo no kuv nrug koj moog Nplog teb ntag na, lub 11 hlis no. Tab sis kuv le ces kab tas kuv tsis muaj peev xwm li koj, kuv coj nyab lawm ces tej no wb ua koj luag xwb. Ua no yom, xws li hnub no kuj yog hnub dawb hnub hu hnub zoo, xws li kuv yawg Ntsuj Xwm na, muaj xws li kuv cov yawg Ntsuj Xwm mas tseem yog yawg koob rau kuv lawm, xws li kuv yawg Txooj Kuam lossis yog lawv cov kwv cov tij los yog ntxhais cov vauv, kuj zoo siab zoo plawv thiaj li npaj tau rooj nqaij rooj hno los ua kev txhawb siab rau kuv yawg Ntsuj Xwm. Yog li ntawd xws li nej cov txwj laus neeg zaum pem rooj no na, xws li kuv yawm txiv Nyiaj Vaj na, kuv sawv cev hauv peb cov tub Hmoob Yaj caw koj ua txiv los zaum rau pem no ces yuav vam koj los ua txwj laus neeg, Vaj Tsab Xeem Lis, yuav vam ib pliag koj pab txhawb koob txhawb hmoov rau peb yawg koob Ntsuj Xwm los yog peb txiv Ntsuj Xwm na. Es yog li ntawd peb yeej mab sua tsev xwb ces tej zaum peb tsis ua li tom peb vaj peb tsev ces peb hais lus thiab peb ua tsaug lawm los koj yawm txiv zam lub txheej poob na. Ces ua no na ces yuav thov koj ua ib yog cuas ob yog yawm txiv rau kuv, ib ntsis yuav vam koj lub dag lub zog txhawb koob txhawb hmoov rau peb yawg Ntsuj Xwm kom nws muaj dag muaj zog sam koob sam hmoov rau no na. Es yuav vam koj, thov koj lub dag lub zog. Ces ua li no ne yawg Paj Xeem na, hnub no ces kuj yog xws li muaj koj tus tij laug Ntsuj Xwm na, neb yog yawg koob rau kuv tib si. Hnub no ces ua li hais ntawd cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv sawv daws kuj hais tias peb yawg koob kuj muaj hnub nyoog lawm, yog ntawd thiaj li npaj tau rooj nqaij rooj hno los ua kev txhawb siab txhawb dag txhawb zog sam koob sam hmoov rau kuv yawg Ntsuj Xwm. Yog li ntawd thiaj li vam koj ua yawg ne yawg Paj Xeem na, vam koj tuaj luag hais tias saib qaib kom ntsuj plig, ntsuj hlau kom los puab cev los puab duab kom peb yawg Ntsuj Xwm noj qab nyob zoo no. Ua koj yawg tsaug thiab yuav vam koj sam koob sam hmoov thiab txhawb koob txhawb hmoov na es ua koj tsaug na. Ces dhau no mus na xws li yog hnub no ne kuj hnub dawb hnub hu hnub zoo los hais yuav muaj rooj noj rooj haus los yuav vam cov txwj neeg laus tej txheeb tej ze xws li koj neb txiv Kws Pov ne mog. Hnub no thiaj vam koj luag hais tias yog txiv hu plig vam koj tuaj nqee peb yawg Ntsuj Xwm me ntsuj me plig kom los puab duab puab cev kom noj qab nyob zoo nrog peb cov me tub me nyuam nyob ntau ntau xyoo tom ntej. Yuav vam koj ua txiv cheb uas nim no peb yawg tes thiab vam koj nim no txhawb tib si, ib ntsis vam koj txhawb koob txhawb hmoov rau yawg tib si thiab. Dhau ntawd ntawm lub me hnab ntawd ces hais qhia koj ua txiv hais tias yog tus me ntses no na es muab uas nim no rau koj ua txiv es yog tus me ntses me me xwb los koj ua txiv zam lub txim pub ne mog. Ces yog li ntawd ces ua koj ua txiv tsaug xws li tuaj nqee ntsuj nqee hlauv rau peb yawg los peb txiv. Dhau ntawd mus vam koj txhawb koob txhawb hmoov es koj me nyuam pab txhob tso peb txhawb koob txhawb hmoov kom yawg noj qab nyob zoo tom ntej no ua tsaug na. Zoo lus na txiv plig na. Ces ua no na, hlob Txhiaj Lis mej mog, hnub no peb tsev Hmoob Yaj xws li cov tub cov nyab sawv daws zoo siab zoo plawv npaj tau rooj nqaij rooj no los nqee ntsuj nqee hlauv rau peb yawg Ntxwm Xwm. Yog li ntawd thiaj vam koj xws yog hlob los yog yawm txwj neeg laus, vam koj los hais tias los saib nim no koj taw qaib los saib qaib plig kom peb yawg Ntxwm Xwm me plig nim no los puab duab puab cev kom noj qab nyob zoo, kom ruaj li zeb khov li tsua no. Hais koj ua hlob es cuag li vam tag los kom thiab vam koj txhawb thiab ib pliag no yuav vam koj txhawb koob txhawb hmoov rau yawg thiab kom yawg noj qab nyob zoo no mog es ua koj ib los tsaug xwb na mog, ua tsaug nej hlob na. Ces ua no thiab na, yawm txiv Ntxwm Vwm na, ua li hais ntawd hnub no yog hnub dawb hnub zoo, peb cov tub nyab npaj tau rooj nqaij rooj no los ua ib qhov kev zoo siab rau peb niam peb txiv los cuag li ua li hais peb npaj tau ua tau tiam sis mas cov muaj yeej koob yeej huam yuav nim no tuaj rub txiv nim no me ntsuj duab ntsuj hlau, me ntsuj duab ntsuj plig los puab duab puab cev ces yog nej cov txwj laus neeg na es thiaj vam koj yawm txiv luag hais tias hnub no ces los hais tias muab ib nyuag me nyuam nyuj los hu txiv plig los yuav vam koj tuaj luag hais tias tuaj nrog rub tuaj nrog tuav rub los kom ua li hais txiv kom noj qab nyob zoo, kom ntau ntau xyoo rau peb cov me tub me nyuam nyob thiab nrog nej tsoom neej tsoom tsav nej sawv daws nyob ne mog. Es yog li ntawd vam koj ua yawm txiv lub dag lub zog tuaj nrog rub txiv ntsuj duab ntsuj hlau los puab duab puab cev thiab yog vam koj txhawb koob txhawb hmoov rau peb txiv Ntxwm Xwm no, ua koj ib los tsaug xwb ne mog, tsaug. Ces ua no na txiv Vaj Tsheej na mog, hnub no kuj yog hnub dawb hnub zoo, xws li yog kuv yawg Koob Ntxwm Xwm kuj muaj zoo tub, muaj zoo nyab, muaj zoo ntxhais zoo vauv, yog li ntawd kuj npaj tau rooj nqaij rooj no hnub no coj los ua kev txhawb dag txhawb zog rau kuv yawg Koob Ntxwm Xwm kom nws noj qab nyob zoo, kom nws ntev niaj ntau xyoo tom ntej. Yog li ntawd ib me ntsis no yuav vam koj ua txiv na mog, luag hais tias peb muab yam phem yam tsis zoo txiav pov rau nim no dej kom dej tshoob, kom lawv kev kub mus rau zaj zej zaj qho los yuav vam koj ua txiv yog tus coj mus ntov pov tseg koj yeej mus pab na, kom peb txiv noj qab nyob zoo tom ntej no mog, es ua koj tsaug nawb. Ces ua no tag nrho na, xws li yog peb cov neej cov tsav kev txwj laus neeg cov coj noj coj ua txhua leej txhua tus, xws li cov niam tsev mus rau cov pog yawg sawv daws na, cov tuaj pab peb tsev xeem Yaj hnub no, tsis hais pab dej pab cawv los pab dag pab zog na, ua sawv daws tsaug tag nrho, tus hlob dhau tus yau tuaj koom peb tsev Hmoob Yaj hnub no na, ua sawv daws tsaug na. Ces tiav li no xwb ces peb yog haus cawv ces kom ua hauj lwm xwb. Ces ua Ces ua no yog xws li peb cov tau cawv txwj laus neeg saum rooj no thiab txiv plig os, peb yuav lub me cawv tso ces yuav tso dej tso num rau nej nrog peb ua kom ua li hais txiv noj qab nyob zoo na. Es lub cawv ces peb sawv daws haus mog, es haus kom meej tso es yuav tso hauj lwm rau nej. Txiv Kws Pov, koj tias li cas los koj ua txiv koj pab hla sab nram no tsheb rau peb yawg na, rau qhov lub rooj de dav ces koj ua txiv txhob xav li cas thiab es koj tuaj nram no koj los theb ua peb yawg tes. Haus, ces qaub xwb. Niam txiv Yus Xwm, koj los, yam no tsis zoo nrog ua os, koj tsum los zaum sab pem zaum kuv lub vev, kuv mam ua. Yam no tsis zoo nrog ua na. Yog zaum koj ntag. Ua kiag tau lub nrab na, zaum tau ib ntsis ua tiav tas, Thaum twg peb khi ces koj mam los zaum sab nrad tig xub ntiag es koj ees los khi. Niam txiv Yus Xwm los koj ua tij, hnub no kuv yog txiv neeb txiv yaig Vaj Tsab Lis Xeem, kuv tuaj hu koj plig no, hnub no kuv cheb mas tsis cheb koj plig tub plig tub nyob luag ntxhub na, tsis cheb koj plig kis plig kis nyob luag ntxhi, tsis cheb koj plig tij plig ntxawm, tsis cheb koj nyiaj kub hwj chim os, cheb vij xub des sib xub taws vij xub mob sib xub ntshav cheb plaub cheb ntug cheb qaib cheb lus tsis tsis tawm tsis tsis nrau zib zag cheb lus chaw, kua muag iab kua muag daw yam phem yam tsis zoo, cheb hluav taws kom hluav taws kub dej kom dej thoob, tsis tsis los pom hiav txwv ntuj cheb puas niaj kom caiv luaj cheb puas tshoo mas kom caiv los tus xwb. Tij laug Ntxum Xwm, txiv Ntxum Xwm, hnub no kuv yog txiv neeb txiv yaig Vaj Tsab Lis Xeem, kuv tav koj no tsis tab plig tub plig tub nyob luag ntxhub, tsis tab plig kis plig kis nyob luag ntxhi, tsis tab plig tij plig ntxawm, tsis tab nyiaj kub hwj chim, tav koj lub duab los puab cuab ntuj hlo los puab cev, tav los nyob ua luag twg zaum ua luag laus rov los nrog tub nrog kiv nrog tij nrog ntxawm, tub xeeb leej ntxhais xub ntxwv los nyob thiab tsis muaj mob ua yus tsis muaj nkeeg lawm. Ces koj los zaum nrad ces kuv faib cov los ces peb khi xwb os, hais ces peb khi xwb os. Ces khi tuaj los ces tuaj txog. Sab nrad sab ees lais thiab, ees lais thiab khi na. Ok, zoo siab ntau. Nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv cov nom cov tswv txhua leej txhua tus, kuv yog Tus Pov Lis na, es kuv txiv Ntxum Xwm thiab kuv mas wb yog txiv laus txiv hluas, nws yog yuav tais laus yuav tais hluas, wb ua kwv tij. Es zoo siab ntau, ces hnub no sawv daws tos kuv hais ob peb lo tej, tus txawj khi, tus txawj hais no los koj txiv nees, los yog pej xeem muab hwm yuav mus loj sab mus kaj mus rub vab mus huv los nyob ua twj ua los laus thiab tsis muaj mob ua yus tsis muaj nkeeg. Txhob tu siab, peb sawv daws txhawb nqa koj thiab tos kom tau niam yau tuaj, tos kom tau koj family tim ub tuaj na mog. Tij laug Ntxum Xwm, hnub no zoo hnub zoo nyoog, koj cov tub nyab ntxhais vauv tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, sawv daws kom muab tsiaj nram tsiaj tsw, tsoom qee koj tsuas puab los cuab cuab ntuj los puab cev, puab los puab cuab los puab cev los nyob thiab tsis muaj mob puas yoog tsis muaj nkeeg. Yog no peb Vaj Tsab Lis Xeem peb txwj laus neeg tsoom niam tsoom txiv tsoom nom tsoom tswv, tsoom paj mus kaj mus tuaj, mas cov txhua xeem nyiaj tuaj khi pob yim toj xau kub toj khi pua, tsis khi koj plig tub plig tub nyob los ntxhub, tsis khi plig kis plig kis nyob los ntxhi, tsis khi nyiaj kub hwj chim, tsis txib kom pov rau niam, tsis nyiam pov rau me tub me nyuam, me tub me nyuam pov ib cuab ib yig, ib cuab ib yig pov ib zes ib zog, ib zes ib zog pov ib teb ib chaw. Txhob tu siab, peb sawv daws coob tus nom tswv, tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv tub nyab ntxhais vauv, yuav los koj tos tau niam yau thiab txiv neeg tim ub tuaj na mog, txhob tu siab na mog. Kuv yog koj kwv tab sis kuv yog koj kwv tuaj, hnub no koj muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv zoo siab zoo plawv, muab niag tuam thoj tuam txawv tuaj nqee ntuj los. Kuv yog koj kwv, kuv tuaj txhawb koob txhawb hmoov, txhawb koj los nrog koj cov tub cov nyab, txhawb los nrog tij nrog nkawm, koj poj niam tus niam loj ntws, no dua yeej tuav niam yau, peb yuav tsum tseg tsis tso kom tau tuaj. Tag nrho rau ib tsoom nam ib tsoom txiv, yog kwv cov tij, cov phooj cov ywg, tsis hais cov dawb, cov zej cov zos, cov tuaj qab teb qaum teb, cov qab teb tuaj, cov tsis tuaj pab nyaj pab txaj pab dag pab zug, pab tau ob hnub peb hnub no, kom thov ob peb tsaug tsaug, tsaug rau cov, kuv tau thov peb tuaj ua dlej ua num, kuv tuaj ua khau xuav los tuaj ua dab tsi los no los ua pab kuv ib tiag teb ib tiag lwm, los puav leej tag kuv tuaj thov ua peb tsaug tsaug. Tag nrho rau cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, cov dab laug txhua leej txhua tus, tsis hais tus kws yuav paab nyaj paab txaj paab dlaj paab zog los puav leej yog.